Amasapen in muntina um kanam mipite ho, kangailutna le nikho pha salam kahin bol uve. Tulaitah hi ni jong asa in, natoh khoh lai jong ahin, chule theiga haithei kiti ho neh lai, haidong neh lai jong ahin, dammo veiset jong ahat in, idam jing u hinam, kei jong chu kadam jing nan, tulai hi news sim hile, video sem hile, chomkhat kahung off in ajeh chu, YouTube te hin ka YouTube account hi 3 months monetize hitheina lou dinga khu eiban peh uva ahin, July, August langa khu hung hithei bep ding ahin, hiche kah a hi video sem lou ding ham kati le, ihet soh kei diu ahin, jan hi thilsoh chungchang chu kapohnat behseh a video chomcha isopinu condolence message chomcha beh kasei lou le kalungmong thei lou ding ahi jeh a chu, kei jong kakitem jou hih a, hiche video hi chomcha kahin sem ahin, ihet soh kei diu ahin, jan hi thilsoh chu agimnei lheh jengin, atamjo chu phone choi ho, smartphone choi hon ihet diu ahin, hijongle nute pate ahelou khat le ni het dingin het khamkham ga kisei le, jan hi chun Air India kiti Ahmedabad a kona kipandoh a chu accident atoh in, abang in asei le 5 minute jong lhinglou lai atin, apohkehna phat sung chu, akipatdohna toh apohkehna phat sung chu, hijongle details deuvin ga kisei le, tola pat akipatdoh a pat a, alen a pohkeh gei chu 5 minutes ho ahin, hijongle leiset toh akikhen a pat aga lendoh a, air iti sei ding ham, toltang khalou a len a pat apohkeh kah chu 30 second ahilou le 32, 33 second ho ahi ti jong aumin, Ahmedabad Medical College hostel muna hi pohkeh ahin, student mi li jong athi in, adang tampi jong akitongkhai tiuvin, hiche khat sunga, plane sunga toulou hostel a um ho student ho chu. Chutah le hiche plane hin mi 400 le, sorry, 242 apoh ahin, cabin crew ho jaona a, cabin crew iti teng le asunga natong ho, ahilou le pilot ho na, vanleng tol ho ahin, asunga natong ho ahin, amaho jao puma hi mi 242 apoh ahin, hiche lah a hin 241 athi in, mi khat seh seh, 11A, seat number 11A a toupa seh seh hi asohcha in, ama hi emergency exit kiti le, choplhahna kot khat hi emergency a hung boi le choplhahna ding kot ahilou le window khat hi umdan ahin, hichea kona chu achoplhah le hingdoh ahi akitin, ama seh seh chu ahingdoh in, 241 ho vang chu mei in akavam in athi soh tai ti chu Air India amaho official page a kona confirm ahin bol uva, ahin sodoh khat u chu ahin, hiche 241 thi lah a chun isopinu Singsonnu jong ajaovin, chutah le Sharma Meitleinu jong ajaovin. Meitleinu hi ahile amin Nganthoi Sharma ahin, eiminu hi ahile Lamnunthem Singson, Kangpokpi ward number 8 a kon ahi akitin, asopi ho toh jong akikihou pon, hijongle news a kimu dungjuia chu kasei ahin, kasei khel jongle neina hethem uvin lang, comment a neihin suhdih peh uvin lang. Kum 2 val jen gal ihin nei uva, insung mi ijat ham khat, ahilou le nu le pa, sopi u le nao ijat ham khat, galmiten eithapi na ban uva jong, tua hitia insunga mi poimo tah khat le nu le pan akineppi tah, aneo a pat a akineppi ding dan chu ei ima hilou ban, tahsa damlouna jeh ham ipi ham khat jeh in, thina man na kitoh le inu ipa alhaset ding dan le aka ding dan chu kihe ahin, hijongle anu apa in akineppi tah, aneo a pat a ahinkho kha a, taona tah thua sum le pai lut tah a, lekha ahin simsah a, tua service ahin mu a, air hostess, cabin crew natoh ahin mu a, anu apan atoh ga aneh ding, aneh nop lai ding tah a hitia avangsetna atoh hi gel ahile, a insung mi chang ding chun nopmo ding dan dan chu igel jongle, en ban nopmo kisah le amaho ding chu igel ahile, sei a sei jou hoi, gel a gel jou hoi hilou ding ahin, chutah le thi kiti jongle, thi hi, thi cheh hijongle, anu apa asopi insung mi changin, alung akoi a akapi thei khat aumin, tua isopinu ho bang chu kisei jongle amelse in, video hung viral ho chu ivet na hile, imu diu ahin, aminsa tabang ngen a hitia chu avon jouse jong akah achaipeh uva, pona kichun tup chet ding, atahsa jong hodoh theilou, kihodoh jongle alim gei het theilou leu dinga khu, mei in akah ahi tah jeh a chu, kol a, ahilou le amai abeng jutna, kapi thei jong hitalou ding ahi jeh a jong chun, pohnat jong aum dehset in, hiche ho hi kagel ji le mihem hina in, janhi a pat a chun, bu jong, an jong kaneh nom pon, chutah le, jan kacholdon a jong chun, kagel jingin, nopmo kasah lheh jingin, hiche hi eia dingin la ima bol thei akinei pon, nungah melhoi tah le in um tah, nao Lamnunthem Singson in adalhah insung mite, anu apa, asopi ngaichang ho, Pathen lhagaovin lungmonna le lhamonna napeh tauhen ti chu keima langa kona kahin seinom ahin. Chule hiche Air India in, Ahmedabad India kona ama hi London jona kipatdoh ahin, hiche a hin mi thupi tahtah mi ijat ham khat jong ajaove akitin, hiche lah a chun Vijay Rupani, former Chief Minister Gujarat, ama jong hi ajaovin, chule ama jong hi athi a confirm ahitai. Chule alangkhat a India sunga doctor phao mama, Doctor Pratik Joshi kiti ama jong hi ajaovin, ama dehdeh hi ama seh ahipon, a insung mi, ajinu toh, achate thum toh jao ahin, ama hin London a, sottah London citizenship jong anei ahitai kitin, London a hi, hospital ho, clinic ho ahon a, hitia chu, um ahin, India hi ahung vil a, akile langa hi, achate hi India um, ama le ajinu hi, London a um ahin, achate ahung visit na chia hi, achate toh hin London jona achenauva hi, amaho inko jong hi abon uva, acha mi thum toh, amani abona mi nga thi jeng u ahi e akitin. Chule hiche passenger 242 lah a hin, Britain mi, British mi, eiho het dinga Englishman itiu ho kho mi 40 lang ajaovin, chule Portuguese ho, Portugal ho mi sagi ajaovin, Canadian ho, Canadian ho jong mi khat ajaove akitin. Amaho jouse jong hi abon uva thi ahitai ti chu Air India kona official tah a, confirm list ahin bolnauva chu jaotha ahitai akiti e. Chutah le numei khat avangphat dandan amin Bhaumi Chauhan kiti, ama hi hiche plane a hi tou ding ahin, minute 10 ahung vaigei jeh ahin, security ho alutsah tapon, chua chun security ho koma jong neilutsah teitei uvin tia atao vang a chun security hon jong, anom tapouvin nahung let ahitai atiuvin, 10 minutes nalet tai tin anung sol uvin ahile ama jong lunggel nopmo tah in in lam akile in ahile ama a in alhun lhun a chu hiche plane hin tosetna toh e ti thu hi aja pai in ahile ama jong aumna mun a, tisei ding ham, unconscious, pao thei talou, chat jong chat thei talou, kho helou a kho, konden, eiho pao in kisei le, modern konden ti khun phat sot tah a um den e, ati javal in, tin jong thusoh akimu in ahi. Chule hiche vanleng pohkehna chungchang a hin, sei ding tampi aum nalai in, aning akoi kah a sei ding tampi aum in hijongle, tuna hiche video hung kisep lona pen chu ahile, chanu Lamnunthem Singson ama ngailutna jal a hung kisem ahin, aman hiche plane a ana jao uva, vangsetna tona, pohnatna jal le a insung mite, iti sei ding ham, lungmon le lhamonna Pathen in pehen ti chu kisei nom jeh a chu hiche video chomcha hi hung kisem ahin, ipi hile tunia dinga video chomcha kahin sepna hichan hin ana ngatau hite, kakipah e.